مانا هازر شات تو گيبل لاسا لخلان مسابقه سي ان اخر مسابقه توپ اورش كالدي مانا مصطفى بريش توپ دوردي او شوندا جا كركت ما توپ بامز خوش ابلب كت بردي وا ني ماندا جاش كركت توپ شوندا چرايلا اون طرف كور باتي ده بولا سالنين ورتاسي ايشتم قلامي دي ا امدي چيققني مانا شات تو گينين ورتاسي بو كيمدو اوروخلوغو بلگيلي بولماي واتدو لكن بو شات تو گيلكلارني كي ايشلا قرغان چاغدا نايت مويم بولغان بر ورتاسي ميش مانا بيرينچ توپ ني يالقون كالدي جراق گينين ياندي كان يغاندي امس وردي ورا او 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 ماتوبني ماتوبني ورامدي ورامدي مش بوغاندو او چرايغ تيكسيپت او دهشت ورتاكان قو بو وي وي كوزلري سال اينو واتامدو نيما اشتيك بر ادم كيلش كيرك يا مانا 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 كالدي شاتوگينينكي داوالوغوش كالدي كور باختي كوزلري قاراپ باختي ور باختي بدنيگ ها قارغاندي ساق اوخشايدو يعني داواملق ورتا تورالغدك بو نايت بيز үчүн ин тайм бир хош хабар болдуган болду да а караңла о өзүн айты хошал о Yüzü bilen toptosu de bu kızık işte mana. Hemiz ağın dostların hınlarının ki hemizinin ki hoşallıkı erişti. Mana meydanğa yenimiz çıktı. Erişat geldi topunu yügürep, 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 yügürep. Oh, hodo! Bu tuputu bağ mı? Bunun putu yok mu? Ne bileyim mi? Kol bile iştersin. Kırkırtıkan toplağı bu. Oh, o topunu kötürüyordu. Mana hemdi Lasa'nın vartası kendi kayıt geldi. Lasa'nın vartası abay yüz dik etkendi. Kendi bir topunu uğurbasın. Poy, poy, hop! Ой. Немиш болду дим буну? Бунуга чокум аз көрүш керек. Ой. Ой, жени чырайы менен тосапты. Ой, чама чырак көрүшүнө караңла. Ох, бунун дики шоту гөйлүктөрүнүн агыкы ройуну көгүл болду. О, дешет болду. Ам бу кенде балык кылып аткан окшойду. Кандай бу? Эрне давамдык топну ура аламы? Ох, бу амды маңа мыгыдек алла. Айынып капты. Ама адам го амды шоту гөйнүн даңлык давалыгысы амды. Бу ай шунда хосымы тартып экип барды. Мусабык эмесми? Амдын муе би мусабык муйум. Э, мана мана яны яны келди. Э. Mono shatu gaining ki yana adami kerdi qo bosh yerzat qo bu. Amin 9-chi nomborni elib tapdi. Lasaning yana to'sib oldi bu. Mana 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 qaraqlar mana. Bu bu. Ey bu shatu gaining vartasi yana chiqib bu yotdi qo. Bu asti chirayini to'smoqchi ekanda. Voy tapdimi? Yaq yaq yaq. Ha oyog'ini chekmoqchi ekanda bu oyjon bu arqanda to'p kirib ketmadi bu. Yotdi qo qopa ey ey. Bu nemiş lop ketti. Oy. Allah xuda demiş oldu ködü ola bu. Ara bir qarqatı çıraq yeni teydi. Oh, bu ne bolap ketkin ne? Ha, yani lasalın geldi de. Ha ha ha. Vay vay, şatugeni kep. Bu şatugenin balları top tepişini qatti bilmedi ekan qo. Mana yana yana. O ma şatugenin vartası qaranlı qan bolap tüyüşəb ketib. Vay. Ana çaydım oynayıp çıktı. Lekin night qaysarlığı var ekan da bunun ki. Oy ağıllar geldi, ağıllar geldi. Bu ağıllar bunu yüləb açıq getəm o. Oh, şatı göylüklər bu o behlə ağ könül kən bula. Oruqda bir də qoyub bədi. Heç də adla şey, heç də heç də deyib qoydu biçəri şatı göylük var da. Bunun ismini bil bilmasa xolutu de. Am bu topni digutmu kırgız vitə. Bunun da lasalıqlarının topunun ait yaş tepdi qalığını yiz qılarımız. Oy, yax, yax, dəb ki, oy, yoba, çıray, tekşin gönü olam, ha? Ah, da, yeni yıqılıb kətti. Qini, ma bu, ha? Şatü gəyinin top vuruşunu körəyli, ha, ma top niyə, ha? Ha, abdu, qopurken qobu. Oh, bu top tepişini bilmiz, təp mi sunmamdı, vallahi, neymiş qıldı? Ay, oy, yeni şatü gəyinin kəmi lasalını təpməkçi oldu. Qani şatü gəyinin ortası yok qo. Мыяды яттыды. Бу кетмек чоқшайды бартан. Ой. Маны кайтып көрүштү бир көрүш керек. Чоқкон кайтып көрүш керек ма көрүштү. Көдөңлөрмө топ жинип яны чырайыгы тегди. Оо. Найты кызык топ болдуган болду да бу Алла шарын не. Вошунун билен шаттыкке гэлби кылды. Гэлби мивиси. Мушу. Мушу вартагы мен.